Ce dimanche 27 juillet, le four à pain reprend vie au domaine. Bourgade à bête baiser d'Armagnac. Une journée festive et gourmande vous attend. Pain cuit au feu de bois par notre maître boulanger Patrice Lartigue. Du bon, du vrai, tout juste sorti du four. Assiette terroir, bar à vin, bière fraîche, pastis islandais. Régalez-vous dans une ambiance conviviale. Jeux traditionnels, bonne humeur et moments partagés. Venez vivre un dimanche comme on les aime, au domaine Bourgade.